dentro del grito. tkun ġewwa twelżieqa. To be inside the scream. No traspasarlo. Ma tidħolx fiha. To not go beyond it. No ir hacia él. Ma tmurx lejha. To not go towards it. No abrirlo en canal, estar ya dentro. Ma tiftħilha ebda qasma. Ġa fiha. To not slice it open, to be already inside. Como una criatura minúscula y febril. Bħal ħlejqa miniskula u fraġili. Like a tiny thrashing animal. Un demiurgo. Bħal ħallieq. A divine being. Agitar las voces dentro del grito. Tqanqal il-vuċijiet ġewwa twelżieqa. To shake up the voices inside the scream. Cambiar la dirección del sonido. Tibdel id-direzzjoni tal-ħoss. To change the direction of the sound. Que no entre en el cuerpo, que no entre, que salga del tímpano, que lo abandone. Tħallijiex tidħol f'ġismek, tħallijiex. Ħallija toħroġ mit-tambur, forsi titlaq darba l dejjem. Do not let it into the body. Do not make it leave through the eardrum. Get rid of it. A veces, que el grito a veces salga sin garganta del tímpano. Għall-inqas kultant, ħalli twelżieqa toħroġ bla griżmejn mit-tambur. Sometimes make the scream leave. Sometimes through the throat, via the eardrum. Que el grito resuene entonces hacia el cuerpo como una pequeña onda desventrada. Umbat, ħallija tidwi lejn ġismek. Mal-ġisem, jisa mewġa, nofs kedda. Make the scream resonate through the body like a small diminishing wave. Que entre así en la garganta. Ħallija tidħol hekk fil-gerżuma. Make it enter the throat that way. Que desde dentro la captación del grito sea al menos triple. U kif tkun hemm ġew, tisma' tiżdied imqar bit-triplu. Make sure the scream is heard from inside in triplicate at least. Que se sienta cuerpo abajo, cómo el grito sufre, cómo es enroscado sobre sí, cómo cada pliegue ruge, choca y se desborda entre los órganos. Trid tħoss ma' ġismek kollu minn fuq s'isfel. Kif it-twelżieqa tbati, kif titkawweġ, kif kull mewġa tgargar, taħbat u tfur ma' kull parti ta' ġismek. Be sure that it's suffering the way it coils around itself, how each crease roars, crashes and overflows around the organs is felt throughout the body. Ser lo, criatura impenitente cubierta por el vello leve de un polluelo. Tkun int dik il-ħaġa, ħlejqa blandiema, mottija, bsuf ħafif ta' fellus. To be it, unrepentant creature covered with soft down. Animal aterido y múltiple como el plancton. Annimal iterter jitkattar bħal planktun. Animal frozen stiff, multiplying like plankton. Sin unidad, sin composición, sin lazos de familia. Mingħajr ebda unità, mingħajr forma ta' xejn, mingħajr ebda familja. With no form or conformity, no family ties. Apenas ser lo que está dentro del grito. Jew kważi. Tkun inti dik il-ħaġa li hemm fit-twelżieqa. Barely to be it, that which is inside the scream. Lo que no tiene un solo nombre, lo que no tiene porque tener no es su posibilidad ni su atributo. Dik il-ħaġa bla isem, dik il-ħaġa li m'għandha xejn,
għax mhux minna li jkollha jew li issa jkollha xi ħaġa. It, which does not have a single name, it, which has none, because to have one is its only possibility or feature. Criatura que no llena un sintagma, que solo araña sus esquinas. Ħlejqa li ma timla ebda sillaba li tħokk matruf. Creature that does not fill a sentence, which only scratches its corners. Criatura seca y virgen, desdibujada para sí, ausente para otros. Ħlejqa niex faw verġni, fajnejha stess imċajpra, għal oħrajn ma teżistix. Dry, virginal creature, blurred because of that, absent like others. Observada por el grito como su asesino. Dik il-ħaġa li tweżiqa tqisha l-qattil tagħha. Seen as an assassin by the scream. Observada por el grito como su parásito. Dik il-ħaġa li tweżiqa tqisha parassita. Seen as a parasite by the scream. Observada por el grito, jamás como su núcleo, como una parda extremidad, un antebrazo, el enigma planteado por la esfinge, el gran desgarramiento. Dik il-ħaġa li tweżiqa qatt ma tqisha l-qofol tagħha bħal tarf żejjed, il-parti t'isfel ta' drieħ, il-ħaġa moħġaġa tal-isfinġi, it-tiċrita il-kbira. Never seen as the core of its being, like a useless attachment, a forearm, the riddle of the Sphinx, the great divide.